Hello guys, nirok jo tano lam supiga hanya hai ani mukbang video wa. Hingkete nirok bahai tongbai kha khai jo to kahana tongbai na kyang ba kahana. Asuk blog ro asuk te himma yang to ha. Kisa biji tongbla hai ni bangai hingkamna. Nirok naile tongde an video na pai thak jara tinin ani mukbang video na. Hingke je ani channel na subscribe kaya korka subscribe khai ro di te like comment share khai na tapok di. Hingke nirok na phunung nai ang tini tema chanai naile tongde Maggi bai fulkopi sungjak hingke ayang kha tok tui bwrui nainajak kayang kha to sosa bo rai najak hingke piyaj bo kaithang raina ha lethang hingkamna chagra nangbo. Bukuros yo tak nengsi kalang kok
Một thiếu thôi. Một thích không tech săn băng mà. Ya harus play dong sih. Tumplah. Này pura kesak hay na. Amuk sama lepio jo. Hingke amna ani tinin video no norok bahing jakha comment khaisa di kete please ke ang norok ni support nangga anobo support khaibai jadi hingke amna norok ani video no ketal khe nai tongkhe subscribe khairo di te like comment share khainam tapok di hingke norok bai ang teisa next vlog o malai pisi nai te norok jotono hambai tata.